Bismillahirrahmanirrahim. Min ajli dzalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahyan nasa jami'a. Walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati tsumma inna katsiran minhum ba'da dzalika fil ardi lamusrifun. Min ajli dzalika krana sebab min ajli dzalika krana sebab matenine Qabil. Ini dosa pertama pembunuhan. Min ajli dzalika sebab krana arai sebab matenine Qabil ning Habil. Alladzi kang fa'alahu ingkang nglakoni hu ing qatal sapa Qabil. Alladzi kang fa'alahu ingkang nglakoni hu ing qatal sapa Qabil. Katabna ala bani Israila. Katabna mongko mesthekno ingsun. Mesthekno maksudnya memutuskan dados keputusan hukum. Katabna mongko mesthekno dadi hukum ingsun. Ala bani Israila ing atase bani Israil. Tak putusno rupane ana keputusan ngene, annahu mangqatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatalan nasa jami'a. Annahu sak temne kelakuan. Aisyah anu dise kelakuan. Mante sapane wong yu qatala iku mateni sapa man, membunuh sapa man. Nafsan ing nyawa. Oleh mateni nyawa wong liya biwiri nafsin kelawan sebab tanpa ana pembunuhan. Mateni sing ke atas nama kisos. Biwiri nafsin kelawan tanpa sebab mateni. Jadi mateni wong tanpa sebab hukum kisos. Ekot lihat tegese mateni nafsin. Al fasadin fil ardi utawa krana tanpa kerusakan. Au biwiri fasadin mata ini sing ora ana krana sebab kerusakan. Atahu kang lakoni sapa maktul hu ing atahu kang lakoni sapa maktul sing terbunuh hu ing fasad. Fil ardi ing dalam bumi. Min kufrin saking kekafiran. Min kufrin bayane saking kekafiran. Contone fasadin fil ardi min kufrin saking kekafiran. Auzinan utawa perzinaan. Alqat itoriken utawa mutus dalan. Begal karo wong Jawa iki kuwi nak manane alqat itoriken utawa begal. Aw nahwihi utawa sepadane ikilah kafir zina lan qat itoriken. Faka'an nama qatalan nasa jami'a. Faka'an nama qatala mongko kaya-kaya mateni sapa wong. Anna saing manusa jami'an kelawan sekabian. Maka anna makotala mongko kaya-kaya mateni sapa wong anna saing manusa jami'an utawa kelawan sekabian itu khalis sekabian. Jadi karena dosa pertama wingi mun diceritakan Qabil mateni napa Habil. Jadi pembunuhan satu orang itu dianggap oleh Allah sama dengan membunuh manusia semua. Maka nama kota lantasan apa? Jami'ah dari mata ini wong sitok, niku padha dianggap mata ini wong napa? Sak donya. Begitu juga nglakoni dosa sitok, ya padha dianggap nglakoni dosa kanggo sak napa? Donya. Jadi mun keputusane pangeran min asli dzalika katabna ala bani napa? Israil. Ya sebab itu wonten dawuh jadi yang paling rawan nggih kados kula, semua yang pegang otoritas fatwa nggih. Nggih. Terus mata ini itu ada yang fisik. Kados kula nyuduk Zaid itu fisik. Artinya saya membunuh, menembak, membunuh nggih, bacok, nyuduk niku fisik. Ada yang membunuh karena fatwa. Misalnya aliran ini sesat. Muhad darun damuhu, maka darahnya napa? Dan itu yang rawan itu ulama atau DPR. Pokoknya yang pegang napa keputusan, yang punya otoritas baik itu formal kados DPR maupun fatwa. Sebab itu pembunuhan itu kalih itu imma itu tadi fisik, wa imma bi fatwal ulama. Kados
kados fatwa sing berbagai napa sing nate terjadi zaman Husain Al-Khalaf. Zaman Husain Al-Khalaf itu beliau melakukan aliran wahdatil wujud. Manunggaling kawula ing Gusti. Terus zaman itu banyak ulama fatwa nak Damu Husain Al-Khalaf ini muhaddar. Akhirnya gitu pateni dihukum panjang. Teng Indonesia diulang zaman Siti Jenar. Siti Jenar dianggap sesat oleh Wali Songo, terus wonten hukum nopo. Karena tragedi fatwa ulama yang begitu itu banyak. Mulai Sunni ngalalo darai Syiah ngalalo darai Sunni kados teng Irak dan sebagainya. Niku terus nglahirno generasi sekuler. Sampeyan tak critani. Jadi sekuler yo nabi ya. Jadi tidak semua orang salaf itu baik. Sekuler ya nabi. Mergo dalam hal beda pendapat. Iku rapati akibat nak wong Islam pahami sekuler. Dalam hal beda pendapat tak sebutkan. Nggih niku aja nganti salah paham nggih. Dalam hal beda pendapat. Iku apa wong Islam modern. Ciri utama Islam salam nak beda pendapat terus muni halal darah. Mun iki Madura beda partai halal darah. Beda organisasi NU Muhammadiyah halal napa? Ini ngomong sensitif. Kalau matur ini di depan Tuhan. Itu kenapa Allah nggawe zaman akhir kata Islam sekuler, Islam modern? Karena dalam hal fatwa tentang dam itu baik Islam modern. Dalam hal tak sebutkan masalahnya, dalam hal. Kon anuruti wong salah. Beda kita gegere ra karuan. Selasa apa wingi bodone Senin apa Selasa niku momon muat kiai teng daerah kula sing bodo Senin jahanam. Nah niki teng daerah Rembang lumayan ketambahan kiai-kiai fasik kaya kula rontok gaul. Di pendapat serapati jahanam. Mergo tragedi Dam itu dimulai. Kalau tak cerita sejarah. Tragedi Dam itu dimulai era Utsman. Banyak ulama yang meyakini Utsman itu salah. Karena ketika Utsman itu mengangkat banyak kerabat jadi pembantunya, jadi pejabat. Akhirnya atas nama teori itu juga membunuh apa? Utsman. Terus diterusno zaman Ali mbek Muawiyah. Pro Ali menghalalkan darah Muawiyah, pro Muawiyah juga menghalalkan darah Ali. Terus begitu. Sampai diakhiri zaman periode Timur Leng. Timur Leng niku raja Islam. Saya yang pertama saged mempersatukan raja-raja sing bisa. Tapi di kebijakan sadis sing gak sesuai garis ini dibunuh. Niku sak periode Ibnu Khaldun. Terus tragedi itu karena kebanyakan pangeran juga sirine pundi damel Islam sekuler. Islam moderat. Dalam hal fatwa dam itu memang baik Islam modern. Dalam hal tak sebutkan, paham Mustafa itu salah paham. Dalam hal menyangkut dam, niku baik Islam modern. Karena Islam modern cenderung mengatakan beda pendapat itu biasa, hal yang lumrah. Kowe ngono aku ngene. Nah Islam ekstrem mesti boten. Orang kancane salah atau podo kiai ini salah nak darani gak janam gak marem. Nggih boten. Kowe bodoh Selasa, gak monis Senin sesat gak lega. Kowe beda pendapat gak monis napa? Gak lega. Ana kiai Golkar kowe PKB, gak monis gak lega. Kiai PKB ora monis kiai PDI boten napa? Boten. Tapi kalau Islam modern kecenderungannya enggak. Karena itu tadi dalam tragedi umat Islam gini ki gua ngomong sejarah. Itu hampir semua pembunuhan itu karena fatwa ulama. Mereka agar beda mazhab terus dihukumi muhaddarun damu darai oleh dibunuh. Sama nak ngaji tentang fakir-fakir ngoten. Wong kok pendapat yang ini oleh dipateni wong ini wak. Sama nak ngaji mu'in wahab orang yang boleh dipateni ada atas. Iya betul. Lu sisir mawon. Kalau wong alim ngaji mulai takrib wahab. Jadi cara nuruti wahab ini sing halal mayoritas loh halal darai. Iya betul. Lain cara mu'in ya. Tiang kodok subuh lu mau nulis di pateni kok. Nak kodok duhur dinteni asar ki mboten. Dinteni metune an waktu jam in. Dadi nak kodok duhur dinteni entek wektu asar an waktu jam in. Kodok maghrib dinteni wektune isya. Lah nak kodok subuh.
Lha ya nuruti fatwa ulama sing muhadarun jamu niku kuat. Sehingga bahkan korbannya ulama juga. Gini ku zaman Husain Al-Khallas, beliau itu ulama. Korban fatwane ulama. Siti Jenar ya ulama, korban fatwane apa? Ulama. Kamu dulu biasa ngoten. Datang Banyuwangi berapa kiai yang diisukan apa? Kiai setempat muni muhadarun jamu itu pasti ini tenang. Kemarin yang kasus tegene Lumajang kebetulan konco kula cerita. Niku perkarane ya fatwa ngoten mawon. Niku terkenal ke tempat muni muhadarun apa? Padahal menyangkut pembunuhan itu Allah ekstrimnya itu tadi pembunuhan satu orang itu dihukum oleh Allah fakaan nama kotalan nasan apa? Jadi itu ekstrim. Jadi betapa beratnya dosa apa? Pembunuhan. Nah pembunuhan itu kemungkinannya dua fisik, yaitu kayak nyuduk, wonten enggak fisik, yaitu fatwa ulama. Paham ya? Terus niki kula cerita, nak saya tahu sampean santri salah, mesti menyesal tahun Islam modern, Islam kota. Kalau Islam modern mang kelemahannya terus artis ya biasa. Delok wong blabar ki napa? Biasa. Bengak-bengok nggih biasa. Kurang ajar nggih biasa. Tapi dua kelebihan, terus beda pendapat ya biasa. Akhirnya ora fatwa menyangkut muhadarun. Tapi nak beda engko. Ini kula cerita, kula ini cerita fakta. Umpamane riyen zaman NU dereng situ. Mun rahasia umum. Takokno santri-santri ne Bali Maksum, selawase Bali Maksum ra cocok kebebasan manglis ya perkara itu napa? Partai. Nak fatwa padha ekstreme. Itu memang ciri utama kiai dak modern. Itu nak fatwa napa ekstrem. Iku wis ra kiai. Saiki partai ning ulama ora kena dintut. Iku adole fatwa ngoten itu. Misalnya dia adalah partai salah kan punya perilaku mulang ngaji, dia perilaku jamaah. Apa perilakunya ora kena dinut? Ke malah dolim. Perkara partai ke terdaran kiai ora kena dinut. Wong kiai ku ya sering salat. Mosok salat ora kena dinut. Ya sering jamaah, ya sering ngaji ya mboten. Ya sering bosopan tenan ya kena dinut to. Tapi gara-gara partai terus fatwa, kok kiai ngene ora kena dinut. Itu kan sesat, hanya satu kesalahan, itu saja subjektif dihukumi secara total. Lalu ketika Imam Ghazali nafsu seneng wong wedok seneng donya iku luwih ngeri luwih bahaya iku nafsune ulama seneng fatwa. Mulane Imam Ghazali ngendikan afatul ilmi ciri utama ilmu orang tertarik fatwa dari Imam Ghazali. Mergo kan isen to darane ulama kok ana fenomena gak fatwa. Ora keren to ora gaul. Momane nak tamune wae sebuti ya cara jenengan. Bener boten Senin apa Selasa kan mboten keren to. Kan saiki. Selasa kena kita kan pelin-pelan ra tanggung jawab to. Oh, tapi nak fatwa kudu Selasa. Kedawe Nabi fa in hum alaikum faqul idatah saban salatina mana wae dua lan macem. So intine apa nyalano Senin ku dalil barang. Lah kok sing Senin ki ngoten. Ora kudu Senin. Fa inal hisab qatiyun wa ru'ya napa? Madnun. Kula tak cerita. Kalau ingin ditampung, Syaitan itu termasuk daerah mengalim. Perkara bodoh. Ini kalau cerita ilmiah. Cara jenengan bodoh apa? Adik kulo niku bodoh Senin. Adik-adik kulo sing nom-nom nggih bodoh Senin. Lah nek jenengan piyambak? Sampeyan takok ilmiah apa perusahaan anut ranut to? Nah anut ranut aku ora kepen mbok nut. Hebate apa mbok nut sampeyan? Mboten Gus ini ilmiah mawon, takok ilmiah. Tak jawab nek ilmiah. Aku bodoh Selasa. Oh. Perkara apa, Gus? Perkara apa? Ya aman ora perkara bener ta salah aman. Aman. Kula lak cerita, memang kesalahan terbesar santri itu meyakini fa'atmul data saban. Itu kan Nabi memang dawuh. Saya bodoh Selasa, makanya saya adil komentarin. Jadi ben sing ra ngaji fikih ngertos fikih. Ngendikane Nabi dalam masalah id ya. Kan ngendikane sumuli ru'yati wa aftiru napa? Ru'yati. Jadi kamu puasa ya atas nama ru'yah, nanti kamu lebaran di atas nama napa? Ru'yah. Terus fa'in hum ma'alikum. Jika kondisi tidak jelas, tidak bisa diru'yah. Tidak bisa diru'yah iso krana mendung atau mripat talahum atau alatnya kurang. Macam-macam itu. Fa'in hum ma'alikum fa'akmilu idata saban salasina napa? Yauma. Niku nak menyangkut poso nggih fa'akmilu idata saban, nak menyangkut Sawal ya Fa'at milu idatan apa?
Ramadan ya, soalnya sakit. Oke. Kalau tidak jelas ya Sa'ban diutuhkan 30 hari. Berarti setelah 30 hari kan pasti nanti tanggal 1. Untuk Id ya gitu, Ramadan dipaskan 30 hari, yang nanti pasti 1 Syawal. Paham ya? Cara fikih itu begitu. Tapi fikih itu kan ilmu yang kadang ya memang hanya dikarang begitu saja, rutinitas. Pokoknya wong alim, pokoknya rugen wong alim ngarang fatwa. Mustafa ngaji fatwa, maca mu'in, maca wahab. Tapi sebetulnya sama nek ngaji kitab-kitab kados Imam Subki, imam-imam sing luwih alim ketimbang sing ngarang mu'in, guru seniore sing ngarang mu'in kados Imam Subki. Imam Subki gak ada fatwa antik. Ru'yah sama hisab itu dulu hisab nggih mboten teng sampean dulu teng anak-anak Imam Subki itu dhisikno hisab alar ru'yah. Alasan Imam Subki fa innal hisab qat'iyun wa ru'yah majnunatun. Hisab itu qat'i, nak ru'yah itu majnunah. Ru'yah iku rawan wonge bento, wonge trahum. Wonge salah duga. Fa innal hisab qat'iyun. Kula ngomong ini di depan ulama lho. Pas di bodon kan kata kiai-kiai sowan kula. Alasan kula sederhana. Ngeten lho Pak Kiai. Kita ini tidak adil. Ini kan karena kita yang benar Imam Ghazali. Karena kita punya nafsu ingin fatwa itu tak masalahnya. Kita punya nafsu ingin apa? Tapi secara ilmiah sebetulnya praktek kita ini hisab. Saya ada bilang Muhammadiyah ada praktek kita. Kalau bodoh soal sama gue baleni. Justru saya ngomong adil karena saya bodoh nopo. Alasannya aman. Orang kok bener aman. Kalau bedai, tiang sing sowan kalau bedai. Masalah tanggal itu masalah paling mudah dalam ilmu hisab karena tanggal itu 24 jam. Dino gede. Gerhana saja yang ditentukan oleh kalender, oleh hisab kita ikuti. Jadi misalnya kok diterang jam 9 gerhana. Lama gerhana 5 menit. Ya. Yang kadar gerhana hanya seperempat. Kiai sing pro yalah. Langsung ada nih santri nih, kok ana gerhana tuh. Iku percaya kalender, percaya ru'yah. Lho nggih aja munafik. Sedurunge gerhana rong dina kiai sing seneng salat kusuk-kusuk Pak wis engko ana gerhana matahari, engko ana gerhana rembulan. Iku percaya hisab, percaya ru'yah. Percaya hisab. Dan itu lebih detail. Lebih detail buatan menyangkut gerhana. Detail kan? Karena diterangkan di situ lama gerhana. Ya betul, lama gerhana. Dimulainya jam 8 seperempat menit. Kan detail loh. 8 jam, 5 menit. Lama gerhana 8 menit. Kan detail. Itu saja benar. Apalagi nentokno di dino. Mulane dari Imam Ghazali, ulama yang enggak percaya hisab mengandalkan ru'yah itu memungkiri ilmiah. Karena nentokno khusus saja bisa. Sama delok teng Ihya juz 1 juz 2. Itu padune reso hisab. Mergo nyatane nentokno gerhana detail. Ini perperan lho, nggih. Kowe saiki nek ana gerhana Kiai Wonokromo, Kiai Yogyo, Kiai Bantul, percaya kalender wong ngenteng teni ru'yah. Ayo lho. Ora tamu apa? Mana gerhana itu sholat. Artinya apa? Hisab juga punya reputasi akurat. Gitu. Gitu. Tapi hanya karena sentimen. Jadi wow. Pemenang sing ngomong awal Muhammadiyah alamat. Alamat dilawat. Orang ala. Ulang ngomong ilmiah. Itu saya ngomong ini tidak dalam konteks dalam Muhammadiyah. Tidak. Saya itu ngajinya lu ngalim bang sampean. Jadi tak ceritaan. Itu di Iana ngoten sama delok teng Iana. Qala Subki hisab itu kok iya betul. Ru'yah matnuna. Alasan Imam Subki ngoten. Imam Ghazali juga begitu. Saya percaya sama dewe Nabi kalau ru'yah itu aman. Udah benar itu Imam Ghazali aman. Tapi jangan tinggalkan hisab karena hisab itu ilmiah. Terus ngendikan Imam Ghazali beberapa kurun dari ulama dulu sampai sekarang saya percaya hisab. Dan rata-rata benar. Beliau nyontokno khusuk. Khusuk alwe detail gitu kan. Gerhana jam 9,5 menit. Lama gerhana sampai miringnya gerhana ning iringan selatan napa utara. Itu sudah ditentukan. Rata-rata bener betul. Lagi aja rata-rata ngenteni ru'yah apa ngumumno sik gurunge ru'yah. Apa meneh dino, barang gede kan nggih. Nentokno dino kan 24 jam. Artinya ada adil. Saat yang prorok yang gawe nabi ru'yah hisab barang
Itu nurut emosi omongan itu tidak bisa. Sesuatu itu harus. Makanya yang dikatakan Imam Ghazali, hisab itu mi'yarus syar'i, sesuatu yang bisa diikuti atas nama syarat. Dan sampean tanglet ngeten. Gus, lah hisabe benten-benten, wonten sing darani Senin, wonten sing darani Selasa. Itu kan menyangkut ijtima. Sebagian meyakini tak derajat setengah bisa diru'yah, sebagian meyakini harus 2 derajat. Itu kan sudah menyangkut imkan ru'yah. Itu kan kriteria internal, itu orang bisa beda. Tapi yang jelas saya ingatkan di pengajian ini, betapa sampean percaya ru'yah itu naif. Artinya naif toh menyangkut gerhana, jenengan percaya insya. Padahal gerhana lu angel gitu. Nah, mulane sampean dikombinasikan oke. Jadi yang di fikih-fikih itu memang begitu. Ikmal itu aman. Karena dalam syariat tidak ada tanggalan 31. Jadi mau aman ngoten mawon. Tapi apa anti hisab tidak boleh sampai anti hisab. Hisab itu keputusan ilmiah. Kita harus jangan anti ilmu. Nyatane gerhana begitu. Mulane wong Islam dibodohi perkara kiai ini anti ilmu. Ke zaman mondok ribet mek mlarate. Wong berarti ra duwe cara roke itu berarti ra duwe. Kan ra sempat ngaji macam-macam to ngaji jalanan juga kabeh kula. Ilmune rapet tetep fatwa. Repot to. Sampeyan ra usah munafik dadi kiai lah jujur. Betapa ilmu yang sampean kurang itu masih banyak. Cuma karena sekarang karismatik sebut terus fatwa. Ya sampean nak roh lah ilmune sampean roh kabeh wae. Roh lah nggih betul. Nyatanya sampai saya kita terang terus tertarik hisab. Artinya gampangan ngembang-ambing no pikirannya sampean. Lenda artinya betapa kita masih butuh belajar kan nonton begitu. Jadi kan kita jadi kiai lah sadar. Zaman yang bodoh ya main rokokan be ngopi. Ya sampean ribet sampean utang gue nutup kebutuhan. Berarti orang sempat ngalim tahqiq. Saiki jadi kiai wong do njaluk fatwa bu aku tak jujur ora sapat. Oh, ora tetep fatwa. Ora pokoke dhewe Nabi ru'ya hisab iku opo. Padahal nang kitab-kitab salaf sendiri kados teng Anatul Talibin nek diterangkan lho nek menurut pendapat Imam Subki riyen napa ki hisab teng Ihya nggih ngoten. Umat Islam ndak boleh anti hisab. Tapi karena sentimen sampai nganggo mu ini. Ya sampai kita bedheki. Sing nganggo mu'in nganggo anak alim di. Kulo ya anak lho sarae. Tak ngalim sing nganggo napa? Sing ngaji anak, sing ngaji sarah. Jadi sebetulnya andekan sampean saat ngaji alim tahqiq ya roh dibule ya ulama sing dhisikno hisab alar ru'yah. Kalau sana ki masuk akal. Mosok ngitung gerhana detaile wae iso ngitung dina kliru. Secara umum kan nggih mboten. Nah itu gerhana detail lho, malam Selasa jam 8,5 menit lama gerhana. Bahkan intinya gerhana kan saya hitung tuh nggih teng kalender nggih mboten. Sekian inci. Rata-rata bener mboten. Nggih bener. Paham ya? Jadi masalah Nabi memang dawuh sumuli ru'yati wa aftilu ru'yati. Tapi ru'yat artinya kan melihat. Melihat itu meyakini berpendapat. Jadi ru'yan itu harus melihat fisik. Nggih. Orang Arab itu kalau ngomong madza ra'yukum. Ini dari segi lughat. Kaifa ra'yukum? Apa pendapat Anda? Ya betul. Iku sampeyan ngarep ru'ya harus melihat nganggo mripat. Ru'ya kan enggak harus melihat dengan mata. Madza ra'yukum? Ma ra'yukum artinya apa? Pendapat. Berarti ya kamu puasa kalau pendapat kamu puasa. Ya pendapat itu bisa karena ru'yah bil aini atau karena pendapat yang dengan hitung-hitungan ilmu napa? Bisa. Paham ya? Lah fa'in humma alaikum kalau tidak jelas misalnya dalam konteks ilmu hisabnya itu istilah hisab dak qot'i. Ke hisab wonten kali wonten hisab qot'i, wonten hisab takribi. Tapi itu kan urusannya ahli hisab. Tapi yang jelas dalam ngaji ini jenengan tak ingatkan betapa kita ini sudah lama anti ilmiah. Ya mergo iku zaman ngaji rapati Peter kesuwen ngaji tetep dadi kiai, tetep dene fatwa. Mergo ora keren to, tamu akeh ditakoki muni ra roh. Kan mboten keren to, muni wong alam. Padahal wong alam ibadah lho, tapi kan mboten keren to. Wah, momone ada kowe sopan mboten derek-derek malah ra keren, daerah di ra ngalim. Jadi sampean harus jujur ya. Saya jujur. Saya ngomong di depan kiai di panjenengan jujur. Saya ditanya, "Gus jenengan bodho napa?" Saya Selasa. Alasannya jenengan napa? Aman. Ya itu tadi tak terangkan.
Nggih kula wonten kiai sing tangkel kula dudono takbir. Di Ihya itu teng Iyana banyak ulama yang mendahulukan hisab karena hisab juga punya reputasi akurat. Ya, terutama dalam menentukan gerhana. Padahal itu lebih susah, lebih detail. Paham ya? Jadi ojo geman, anti ilmu ojo geman. Nek bodoh ya diakoni bodoh, tapi ojo anti ilmu. Ora kok gara-gara ditakoki wong terus memaksakan apa? Fatwa. Mulane ngendikane Imam Ghazali, afate ilmu wong seneng fatwa. Kok keren to, buaya to. Apa meneh fatwa pembunuhan. Oh, itu semalang ngeri malih. Nggih kados teng Indonesia riyen kan nganti sakniki dadi misteri Tuhan. Kula riyen nate teng sarang wonten musyawarah antar pondok. Itu pertanyaannya itu orang yang melawan Pancasila itu halal dibunuh apa ndak? Mergo sing takok yo kiai tulen. Dadi ora kok haram halal sih, halal dibunuh ta ora. Mergo NU nate gadah tragedi zaman era DITI. Ini kula cerita teng santri ben dadi sejarah. Ketika Kartosuwiryo mendirikan Darul Islam, ya, ketika Kartosuwiryo kepengen gawe Darul Islam itu NU fatwa itu jenenge buat halal darah. Sehingga banyak saat itu pasukan NU jenis Hizbullah mata ini DITI atas nama DITI difatwani buat halal nopo darah. Ya memang dalam sejarah ciri utama ulama itu nyerempet fatwa. Fatwa kadang pas ekstrim jadi urusannya nyok. Kulo nak keluarga kiai sering ngecek. Kulo nu gadah pernah mbah namanya Mbah Suyuti. Mbah Suyuti ini itu riyen tentara Hizbullah, jadi muridnya Kiai Mas Hari. Pas sepuh kulo sempat kulo dinasihati hak. Kulo kan biasa ndelok biskut umumnya bocah nggih beling. Nak fatwa ngoten. Iya to atuk seneng ndelok biskut timbang anut hukum tapi ekstrem. Cerita. Aku nanti saiki cek ngrasa dosa wis sitok. Ya mbah ini sak level Kiai Mahrus. Ditugasno Kiai Mahrus ya tak pasukan Hizbullah yang modal Lirboyo dulu DITI. Ke DITI difatwani napa? Buat halal napa? Darah. Jadi ku grup Kartosuwiryo. Tenan Mas Pur, pas to alas ana DITI pas do yasinan. Aku pengen mbak gak mentolo pos do yasinan. Gak nembak tugas militer. Lah Hizbullah didampingi tentara. Nah, tentara sing tepaan rapati agama atau sing Kristen senengan hak mateni. Jadi umat Islam sampai kiamat akan dihantui masalah itu. Saya punya teman sekarang dari Aceh, akrab sekali dengan saya. Anak cerita gimana? Ketika GAM difatwani boleh dibunuh oleh ulama dan oleh negara, tentara yang kebetulan beda agama itu semangat. Tapi yang seagama juga berat. Paham Mustafa ya? Nanti nak ini menakar, berarti kalau sekuler, gue jadi kayak gaul rapat. Tapi sementara gue nak urusan dam atau gaul lah, supaya urusan dam ada jadi kayak apa? Gaul lah. Urusan dam misalnya urusan ibadah ekstrim lah, gak juga terus sholat rasa lah, semoga urusan gak terbanan sholat gak salah sholat, semoga urusan ibadah ekstrim lagi. Tapi nak urusan fatwa dam, itu sekuler, kan? Itu modern. Mereka sensitif. Halal darah ngono ekstrem nyawa. Mergo sekali sampean salah fatwa itu fakak nama kotalan nasa napa? Jamiah. Paham ya? Jadi saat ini dimarahin fatwa-fatwa ekstrem yang menyangkut dam itu marahin. Mergo kita punya sejarah kelam ya, menyangkut fatwa halalin apa? Darah. Mulai zaman Ali Muawiyah sampai diterusno Husain Al-Hallas, teng Wali Songo ngalami tragedi Siti Jenar. Terus tenggene kenegaraan kita nanti ngalami samangke ngalami GAM. Nyatanya orang-orang yang ngamati secara sekuler kan sederhana. GAM itu tidak masalah agama. Nyatanya yang mimpin dari ini Swi, dari sing damel mobil Volvo putih Swedia. Akhirnya kan masalah menjadi sederhana. Itu masalah politik. Nah, ciri utama masalah agama digeser ke politik udah sederhana. Itu luwih apik timbang diekstrimkan agama, tawangane jihad akhirnya saling ngalalno. Nah, sampean gak boleh protes. Gus masalah agama dianggap politik. Kadang malah apik dianggap politik. Mergo efek dianggap politik, dianggap mainan. Dianggap mainan wong ora ekstrim dalam berfatwa. Nggih mboten. Nah, dianggap agama malah wong akhirnya demi Islam. Aku ngawal Indonesia kan ngoten to. Mergo dari GAM demi Islam. Lah kok sing tentara Indonesia demi NKRI. Dulu GAM kan ekstrem to nggih dadi Mas.
Tapi nak masalah politik kan sudah sederhana. Digulirkan siapa yang berhak jadi gubernur, terus ada yang mau diotonomikan otonomi yang kayak apa, terus kan jadi sederhana. Jadi masalah yang ya yang logika lah, yang rasional. Orang atas nama Tuhan. Hanya kulon cerita betapa kadang sekuler lebih baik, modern itu lebih baik. Karena dalam tradisi salaf ini dua tragedi pembunuhan atas nama fatwa ulama. Dan kita mengalami itu nyata. Ini zaman Ali Muawiyah diteruskan sampai zaman tragedi Husain Al-Hallas. Teng Indonesia wali songo matwani Siti Jenar. Dalam kenegaraan nate NU fatwa nak DITI ini kubu. Sampai Hizbullah ditugasno melok berburu napa? Paham ya, jadi ini teman masalah ibadah mau sampai ekstrim langsung. Fatwa nopo mawon mau anut sampean. Kok cara nakut ngene salah sowan aku. Tapi nak menyangkut darah ampun melok-melok. Paham ya. Min kufrin faka'an nama kotalan nasa jami'a. Wa man tisabani wong ahyaha iku nguripna sapa manha ing nafsun. Wa man tisabani wong ahya nguripna sapa manha ing nafsun bi alim kana. Gambare Arab yen tomoh sapa man. Mingkot lihat saking mateni nafsu. Orang yang menghidupi satu nyawa, menghidupi maksudnya tidak mau membunuh, pakaan nama ahyana saja jami'an. Monggo kaya saat temen manik yang uripno sapa man anasa yang manusa jami'an hale sekabiane. Orang yang menghidupi satu orang podo dianggap nguripi wong sak kabeh to nggih to gara-gara dekne ra mati sing rumah anak bojone sing rumah keluarga. Jadi karena dia hidup, maka dia akibat orang sekelilingnya juga bisa nopo hidup. Qala Ibnu Abbas, dawuh sapa Ibnu Abbas min haitsun tihaku hurmatiha. Dipandang sangka segi ngrusak kehormatane nafsun. Terus wasonu ngoten iki. Wasonu halan joko nafsun. Jadi dipandang ekstrim karena betapa jiwa itu perlu dilindungi. Walau kejahat lan teman-teman teko hum ing wong akeh Bani Israil sapa rusuluna pira-pira utusan kita bibayinati lan pira-pira bukti ilmu kita. Tekse teko lan mujizat. Suma ina kasiron mongko nuli sak temne wong akeh minggum saking Bani Israil. Badha dari kata uje mengkono-mengkono napa jahat rusuluna bibayinati fil ardi ing dalam bumi kula musyrifuna kene israf kabeh. La musyrifuna kene israf kabeh. Mujawizuna sing liwati kabeh al-hadda ing batas. Mujawizuna sing liwati kabeh al-hadda ing batas. Bil kufri kelan kekafiran wal qatl lan pembunuhan wa tidak lan saliyane mengkon-mengkono kafir lan qatl. Wa nazalan tumurun fil urniyin ing dalem wong urniyin. Lama qadimu semangsane teka sapa al-urniyin al-Madinah ing Madinah. Wa hum halate wong akeh iku mardo iku lara kabeh. Mardo jamake marif. Mardo niku cara nahwu niku termasuk jamak sing wazane aneh. Tapi itu yang dipakai Quran. Jadi untuk mardo gitu. Mardo itu jamake kata marid. Jadi wong loro sitok maridun. Nak wong loro akeh jamake napa? Mardo. Jadi kata dengan Quran alima an sayakunu minkum mardo. Jadi Allah itu tahu kalau qiyamul lail diwajibno ndadekno wong dolo loro. Alima an sayakunu minkum napa? Mardo. Jadi Allah itu tahu. Jadi pangeran niku jadi yang ngutus tapi manusia dikilani. Jadi dikilani. Jadi Allah itu ngutus kumilaila ila napa? Qalila. Jadi ya ayyuhal muzammil kumilaila ila qalila niswahu aw ingkus minhu napa? Qalila awzid alaihi wa ratilil qur'ana napa? Qalila. Pokoke intine wong kon qiyamul lail, nabi kon qiyamul lail. Orang qiyamul lail itu nabi kuat tenan. Nganti delamaane mlebu. Wis saking serenge qiyamul lail. Salate 20 rakaat ae. Gak orang rokaat ya wong endo. Mati mlempo gak mungkin wong rokaat. Jadi cerita Nabi mlempo nak cara netral kan betapa Nabi seneng ibadah. Nak cara eno ora mesti gak wolu. Ora wolu ora mlempo. Jare wong sing Muhammad ya tetep orang pulau ya mlempo. Jadi ora dituduh muji Nabi digo dalil. Tadane Nabi seorang nganti mlempo berarti Nabi. Patene sederhana to. Tapi dasar raya Sophia. Tunggale ana wong wayah iki. Nikah sunah Rasulillah, nikah sunah Nabi gak rapi dah. Yo wayah banget gak karu-karuan.
Jadi orang nikah itu sing tindut. Terus poligami ne bareng itu ekstrim. Anak dari sing sosial gak ngono. Sing sosial, sing sunah Nabi ora nikah, malah sing sedurunge nikah iku. Lha iku sing santri rawani. Mergo santri anakalan deh. Setiap acara nikah iki kiai pidato, "Anikah sunnatur Rasulillah, paman rohiban sunnati falisa." Minni, soalnya nikah sunah Nabi, yang seneng sunahku falisa napa? Kuwabe kiai latihan dek ngiyai suwi dalile seragam. Tapi dia tidak berani nerusno asal usule jawab. Nabi dawuh kan manis tato amin kumul ba'ata fal ya kazabat. Nak kowe cukup mampu biayai bojo ya kawin. Berarti syarat sunnate kawin ngenteni istato amin kumul ba. Nggih mboten. Jadi syarat sunnahe kawin itu nak wis mampu biaya. Kawani kiai dalil iku. Rata-rata santri mbek kiai kawine nekat. Ora ono kiai santri kok nekahe krana wis ngrasa cukup mergo duwe uang tabungan ta duwe pekerjaan. Nah kula nu alhamdulillah 4 tahun sedurunge nikah bekerja. Dan Nabi juga gitu. Dalam semua sejarah diceritakan Nabi sedurunge nikah wis kerja. Ini udah di pedagang. Tapi tidak ada kiai yang berani pidato begitu. Ngene lho nikah iki sunah Nabi, tapi sunah Nabi dirunut mulai qoblan nikah. Yaiku istato amin kumul ba'a. Iya ta, wani ini pidato. Jadi artinya apa? Kiai rapper itu biasa. Lha ngono menyangkut tawa lho geger wong rapper itu biasa. Padune ra iso hisab, kok ya. Menyatai sama itu sampai tak terang no, iya bener juga, gampang no bodoh. Untung aku jujur, sama tak bodoh. Artinya kan jujur dong gitu. Tak terang no, pentingnya sih bisa. Ya pentingnya istato amin tumul. Jadi jangan ngaji kalau menak pidato dirubah. Jadi nabi pidato kok mulai nikah sunnati boten nikah itu sunnah Nabi. Oke pancen, tapi sedurunge nikah yo aturan sunnah lain. Jadi ku istato amin kumul. Jadi manis istato amin kumul bae lagi ono jawab fal ya tajawab. Jadi ono jawab itu ono syarat. Nah syaratnya istato amin kumul. Wani sampean kan. Curah kawin ke. Artinya wis biasa rajin. Fatwa ki ngoten menyangkut ruyang ki ngoten. Piye wae wong semangat Selasa mergo wis ngerti nek Muhammadiyah sendiri padune iku. Nomor 1. Kula nu survei. Kula kan keluarga ini survei nyata. Kiai-kiai ngalisa tak tekani, mulai kanca akrab kula niku gurune balik mana jenenge Pak Musa. Tak pahani. Pak Musa sampean bodho napa? Hisab kula Senin. Ahli hisab teng daerah Rembang kudu tak takoki. Gak sih sampai jadi apa? Senin Gus, tapi rawani Gus. Senin Gus, tapi rawani Gus. Senin Muhammadiyah. Jadi dulu aku kanca kula, guru kula. Jadi artinya apa? Diam-diam kiai-kiai itu ditang-hitung hisabnya terus. Senin. Gak wani Gus, ngadepi umat Gus. Teng Jawa Timur walian. Kula di kanca. Ini badannya Selasa, ini alumni sarang. Krungu nak sarang Selasa. Neng daerah sing basise Senen ya NU. Nah NU Jawa Timur napa? Senen. Kancane balok men. Di pen khutbah ini gelem, masyarakat ini kiai kan khutbah gelem. Tapi tetep foto. Mati. Dadi dia tetep foto atau khutbah Senen. Betapa sange abot harus masyarakat. Bareng bergotong jenenge ini kiai kan ditamoni wong akeh. Meneng ae. Orang yang cerdas, ayo ya jiran putar dahar. Kalau poso, oke bodoh tidak mau khutbah. Jadi seputar bodoh Senin lucu ceritanya itu, sebutan karo-karuan. Nah si kiai modern sekular malah enak, sholat Selasa tapi Senin kopi. Ini malah boleh menang. Dia tetap fatwa Selasa, tapi dia mau ngalim. Ngerti nah istihad oleh Senin oleh Selasa, khilaf ulama itu rahmat ini kan tetap roh gitu. Tetap betul Senin deh nih ngopi nih Omar aku nangan santai bawa poso. Selasa, aku betul Senin poso tenang. Lah sampean dosa ndi sing ngimami Senin tapi poso. Artinya apa? Yang pesan dari kenyataan ini, betapa kiai-kiai kita, tokoh-tokoh itu betapa didikte masyarakat. Jadi independensi ilmiah, keputusan ilmiah itu enggak ada. Kalah sama masyarakat.
Jadi itu kan ngeri ya. Jadi harus kita rubah, tradisi itu harus rubah. Zaman Imam Ghazali, Imam dulu tidak begitu. Yang namanya ulama itu independen. Sekali dia punya pendapat itu tidak bisa didikte masyarakat. Saya ini betul nak kulawan. Kulo termasuk lagi jadi PR Kiai Rembang. Kulo nu nak ambek tamu biasa di. Kulo mboten krana ana Badim Yati Pandeglang, tapi saya tahu logika kados Badim Yati Pandeglang Mbah Fadl. Kiai top yang enggak suka tamu itu saya menangi itu 3. Badim Yati Pandeglang sama Mbah Fadl Senori sama Kiai Misbah Bangila. Itu men rahasia umum. Nang Kiai tamu dia mau orang sekedar tamu ngributi. Nek Badim orang ngamuk dari ra gelem medhuki. Saya tahu logika itu. Saya termasuk orang yang dingin. Termasuk tamu ke Jogja tak cegat ning Kudus nek ora seneng tamu. Saya bisa melogikalkan itu. Kita ini kan didikte masyarakat, tapi sama rasa anut ini kudu wong alim, ora wong alim gak pantes. Lho ndak artinya ini kan permainan kelas tinggi mboten pantes. Maksudnya butuh pantes, nglakoni ini butuh pantes. Ya butuh daya tarik. Sampeyan nek nglakoni iku langsung apa yo kan dadi butuh napa? Daya tarik. Engko nek wong daya tarik kok prilakune kaya apa tetep menarik. Kok kula ora akrab jenengan tetep menarik. Wajan butuh napa? Butuh daya napa? Tarik. Lah nek kiai pas-pasan kudu ramah. Logikanya sederhana gitu. Saya itu punya ijtihad ya. Dan ini saya tanggung jawab. Masyarakat dengan kita sebenarnya kan ada salah komunikasi dan itu nyata. Indawah itu nyata. Misalnya nyata nih. Orang dikatakan kiai itu karena pengetahuannya tentang ilmu agama, dia betul. Dan karena perilakunya tentang agama. Jadi karena pengetahuan ilmu agama dan karena perilaku beragama. Tapi sebetulnya masyarakat yang datang tidak terkait agama. Wong sowan krana anake nikah, anake sunat, wong sowan krana wetenge lara. Artinya tidak ada orang yang memfungsikan kiai sesuai fungsinya kiai, yaitu sowan karena tanya urusan ilmu agama. Ini belum sampai politik, yang masih seputar adat saja. Kan tidak adil lagi. Diarani kiai mergo masyarakat diarani ku wong paling alim ilmu agama. Tapi sebenarnya mereka datang kan tidak karena tanya ilmu agama terus. Cerita anaknya beresepsi, bahwa anaknya kawin, bapak dene mati, bahwa anaknya sunat. Sebetulnya tidak pernah urusan agama. Kulo ingin matur terus terang ke masyarakat. Saya itu pertama kiai itu langsung untuk undangan 20. Tapi langsung tak batal 70%. Kulo ngomong ngoten. Kulo nu kepengin nak pancen jenengan darani kulo tiyang alim, nak sowan kulo kita kok hukum. Saya itu berkali-kali ditamoni tiyang badhe kaji nggih ngoten. Gus, kulo pangestune badhe haji, kulo suwun pas berangkat jenengan sing mau itu hasanah. Selalu begitu. Dan saya tidak pernah bangga, meskipun kulo salami template dan selama ini salami template, saya tidak pernah bangga dan tidak pernah merasa ibadah. Karena apa? Sebetulnya kalau betul saya dikiaikan itu kan Gus haji sing bener sepundi. Supaya haji kulo haji mabrur yang saya harus lakukan apa saja. Tapi tidak, selalu orang datang ke kiai pangestune badhe haji, terus kiai ini untuk bagian mau itu hasanah, untuk salam template pulang. Terus galel ya sing umum-umum ae, pokoke kaji niku sae. Haji mabrur oleh salahu jazaa'ul ilal dan pokoke sing jas-jas sing swarga-swarga. Nah, kula mboten kula nate diken wal hasanah teng haji. Fatwa kula ngeten. Haji itu ibadah mboten kaji tok, salat ibadah. Zakat jadi apa? Ibadah, puasa nggih, ibadah. Lah haji diarani ibadah paling banter pas nang Mekah niku sing dadi ibadah tetep salat. Kita harus punya etika keulamaan harus punya. Standar haji adalah al-hajju asyuru ma'lumat, faman farada fihi al-hajja fala rafata wala fusuqa wala jidala fil hajj. Jadi untuk menjadi haji yang baik kita harus tidak berperilaku fasik, tidak mudah tersinggung wala jidal. Tapi tahu-tahu semua dalil pokoknya al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa dan SBRI kabeh itu dalil bang. Dan artinya betapa keulamaan itu sebetulnya tidak pernah dipakai masyarakat. Ini harus kita evaluasi. Mestinya kalau pakai keulamaan kita, kalau betul mereka darahnya aku ulama kan dianggap wong sing ngerti ilmu agama. Boleh sowan. Gus kula badhe haji, kula kepengin haji kula nu haji mabrur. Carane sepundi? Saya kan bisa bina niate ngeten, nak ihram ngeten, nak mikot ngeten, nak wukuf ngeten. Tapi ndak ya, acarane wis pesta resepsi. Dino Senin Gus, undangane wis wong akeh.
Pokoke kiai itu ditarif mus tak Mustofa 20.000 Agus Bak 100.000. Pokoke sing ngundang asline naripin ndas sampai koin. Ora ono pikiran takok hukum mboten enten. Pantes iku diaturi piro paling rapat ning keluarga ngoten. Nggih mboten kira-kira. Enggak rapat ning bojone pantes Mustofa alarm mulai seneng. Enggak rukun ya. Piro. Lah nek sing gede sing kiai kabupaten, pantes ya lak ngono 200. Artinya tidak pernah menyentuh inti agama itu tidak pernah. Lalu kalau kadang senang, bikin kasus Badim, Mbak Fadl, kalau saya paham, logika beliau-beliau itu saya paham. Sing darani ulama itu kan karena dalah ilallah, nudukno dalan ilallah. Tapi kita sebetulnya tidak pernah menyentuh itu tidak pernah. Ini udah urusan politik, urusan kultural aja gitu. Orang mau ijazah ya jalur rezeki, dapul balak semuanya, murid jimat, khusyuk, semuanya yang seputar hadun nafsi. Cara kata kamu paling praktis semua itu seputar hadun. Tetapi nak kasus Badim kan jelas dia menuju tamu pas habis jamaah. Jadi sudah jelas dia garisnya bahwa saya ilallah dan akan saya tunjukkan ke mereka bahwa kita ilallah. Jadi dia menuju ilallah habis jamaah selesai kan? Wali kefir. Apa mari butuh cerita ini. Masalahnya Badim mau pengurangi uang tetap kebersuan itu butuh keramat. Cara kata orang nak ngoten, nak Gus Bak sombong kok tetap menarik. Lah iku butuh keramat. Kayak sombong butuh. Ndak ini masalahnya itu memang nyata. Ini sudah kita ngadepi masyarakat yang begitu. Mana ada karuan wong awam nggih, mantan santrine bapak, santrine guru kula, kabeh murid-murid Mbah Mun negeri golek kula sing wis berkeluarga. Jadi seputar Gus, kalau paling ijazah Gus kersane rezeki kula jembar. Wah, enggak ada yang seputar agama. Padahal sampean delok teng hadis-hadis. Yang namanya nabi itu semua sahabat yang datang itu tanya agama. Delok teng gane hadis teng Quran mau sing wonten sing memberikan kata sing hafal Quran. Wa sauna ka anik zakama sayatem wa isbudi ya Rasulullah. Nah kula duwe dhuwit luwih wae salu nakama dan fikun kula nak dhuwit kula luwih niku kula sukakno sinten. Nabi jawab kul ma'an faktum min khairin falil walidain ya disikno wong tuam. Nggih mboten. Terus yang wedok takok Nabi ngoten wae salu nakane masjid kula nak khet wis pundi carane salat. Kul huwa adzan fatajiluni sabil man nak khet ora oleh dikumpuli sing lanang. Nak carane salat ngene-ngene. Sono wong duwe masalah apa kita kok wae salu naka memang seputar agama. Lah kita ndak tahu-tahu ada generasi ulama di mana wae alunaka ndak urusan agama. Urusan resepsi anak kawine. Engko nek sing seneng politik takoki, bener PKB dan P3 ya. Nah, ya ini kare ordere apa? Lha niki ilmiah lho, jadi mboten niat nyinggung sinten-sinten kula. Kula gak tipikal wong sing seneng nyinggung kok. Kula ngomong jujur. Mulane kula tak mulai tetep. Kula ge dingin-dingin mawon lah. Wonten tamu wae ini biasa mawon. Darah ramah Allah. Mau keluar yakin lebih dia tarik. Tarik penting itu bahaya tenan. Kalau udah guru lucu, dia udah cuma be pengiran Gus. Kalau udah cuma lucu be pengiran, tapi mustajab. Wong gedeng aku lah tapi kangen. Bener sekso. Tak kok. Lah sing wis dijasa iku mandi sapa? Gus Dur Gus Lam. Oh sing gedeng wakene gak bakat gak iso. Kulo termasuk wong sing dijasa niku. Arep duwe sanad silsilah kiai ndonga wong gedeng lah Gusti tapi tertarik. Nek sawati lho. Gedeng tapi napa? Tertarik. Wong Gus Dur bingung. Gedeng tenan tapi ora bakat ra iso. Ngono nyoro lho. Kok Abdul Qadir. Qadir Sultanul Auliya. Wong sing gedeng manake Pak Kathah. Tapi ora bicara Abdul Qadir iso. Yo gambare kok pelatih. Padahal wong yakin mbok tenan mbok ora gambare Abdul Qadir. Tapi wong mesti menarik. Dipalsukan itu tetep menarik. Nyatane didol ning kota-kota gitu apa? Lari. Padahal secara otoritas wong yo santri yo ora yakin iki lho yo ora yakin iki Abdul Qadir ta ora. Tapi nama besar beliau itu dasarnya wong tuku. Mulai temu di budi ke kuatah fotone Abdul Qadir di Sina Ali penting menarik itu. Orang penting bener itu. Paham ya? Jadi logika ulama. Tapi jelas jurnut. Yang melakukan itu jelas Badim Yati, Mbah Fadl, Mbah Misbah. Kulo mungkin baru 40 tahun wani ngakoni, tapi kulo mun kok dhewe mantap, pokoke ngati 4 tahun. Bariku tutup. Sebenarnya genti ya betul-betul masalah.
Tapi sing jelas ngoten ya. Jadi kalau sampean kiai itu harus ana kesan ilah. Jadi jelas. Bagaimanapun kita dipanggil kiai karena dalanas ilau. Jadi harus kesan ilau itu harus kuat. Kalau kula mbok arani ngalim ya tetep jelas. Urusane ngaji. Aja kok sampean darani kula ngalim urusane gak ngaji sowan yo pangestu. Baru kok ana nasi tok sowan yo pangestu itu kan gak jelas. Darani ngalim tapi urusane ra mau pangestu 50.000 20.000 sampai gula itu ndak adil. Jadi harus jelas. Kalau urusan darani ngalim urusane ngaji. Bahwa ana adat kadang ngaturi urusan adat, tapi nak darani ngalim urusane ngaji. Nak darani kiai dala ilawah urusane ilam. Ilawah itu jelas. Mulane kula cerita di depan umum, kula mau ngomong nggih Mas Romanto, kula nak ngomong di depan umum, jadi ora krana. Misale sampean nggih bangunan, niku kudu jelas. Desain pertama kudu kena digo salat. Yaiku musala cek masjid. Karena bagaimanapun komunitas ini komunitas ilau. Jadi simbol pertama harus yang ilau. Ilau yaitu masjid atau musala. Makanya ketika Nabi Musa gawe omah, Allah perintahnya sederhana. Sawang kowe nabi gawe omah desaine ya masjid. Sampai wasalu buyutakum qiblata wa aqimus salat. Omah kudu buat desain masjid. Nanti wasalu buyutakum qiblata wa aqimus salat. Jadi pencitraan harus jelas. Nak darani ngalim bakatane ilmu. Ora kok darani ngalim dekne ra tau mulang. Wong tetep do nyucup terus salam tempel nunjuk pangestu. Tetep fatwa ngalor ngidul perempal perempal. Mboten adil. Kula wani, wae teko-tek nggih mulang bareng mulai kula teng Bojonegoro nang. Ya kata kaji-kaji sugih, Gus, kula ben hormat jenengan kapan tau dengan kula. Acara napa? Niku anak kula resep yo ora bagian acara. Nak dene lomone ane ke dhuwit ngene nanggap barang. Aku kan sudah tahu loh, pada ruwet barang. Kulo loh, buatin bakat itu kulo. Saya ada niat dulu. Enak kulo kuat macam. Sampai terserah sampai ya. Paham ya? Artinya harus jelas. Tapi sama rasa anut ini mau kulo sebut makom Mbah Dim, Mbah Fadil. Sama anut itu berarti bergaya Mbah Dim, malah lorong sama tinya. Oh gayamu. Mungkin kalau teratakan. Fadina mau ngizini lahu maring kaum murniin sopan Nabi dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ajak tujuan rometu sopan min ilal ibil maring untuk wasrobulan. Jadi intinya wonten kaum yang sangat miskin. Jadi zaman Patekli Mekah nono kaum yang sangat miskin. Sowan Nabi ya Rasulullah saya ini kelaparan sakit karena kelaparan. Terus Nabi ngizini ya wis ana unta sedekah. Jadi Nabi itu mengelola berapa ratus unta sedekah. Ya sedekah itu yang juga. Terus karo Nabi diizinno wis kowe oleh ngombe uyoe lan susu. Ya. Mulane sampeyan nak ngaji fikih rata-rata ulama Syafi'iyah iku darani uyoe sapi, uyoe unta niku kan rata-rata darani najis. Tapi ada jumlah yang besar pula darani mboten najis. Sampeyan nak ngaji mu'en nak qalal ustukhri warroyani nak rausul makul napa to? Dalile ngene iki. Mulane sampean nak kados teng desa kan kata telitong to, kados teng desa kulon kata telitong. Misale peternak ayam nggih kata teleke pite. Niku asline kena sithik-sithik iku salat ngen nemen sae, ra mustah nemen sae. Mergo zaman Nabi niku malah dipangan. Mulane niki kan ayah ruju ilal ibil wa yasrabu min abwaliha. Abwal jamake napa? Baulun. Dadi uyah. Mulane tenggene kitab fikih rausul makul wa bauluhu niku tahirun nggih. Dadi uyuwe kewan sing enek dipangan lan teleke nusu suci. Mulane ora usah ekstrem nggih. Dadi artine kathah sing darani suci. Jadi boten masalah. Jadi itu mazhab Syafi'iyah. Memang mayoritas darani najis, tapi kathah juga sing darani napa? Suci. Ben ringan hukum. Mergo hukum berarti ya repot. Kerjane ternak ayam kok. Sono kiai protes ke santri. Pak Yai rak sing enak petani ayam mbek peternak kambing. Mergo mbak arani suci. Lah kula dagangane ning pasar bendina kumpul wedok. Mbok dikalalon. Wah, kok njok kurtingan. Hukum njok kurtingan sesuai komunitas dhewe. Repot. Lah sesuk pedagang ngoten. Dagang mboten bodoni promosi sithik ora man. Mandi sesuai sing politik, mboten politik ra duwe dhuwit. Nuruti alasan ora sabar. Wa bulan ngombe sapa ngademin Abu Ali saking uyuwe
ibil wa albania lan susu sing ibil. Falam matoha monggo sepangsane padha mari sapa akeh kota lu mongko padha mateni sapa akeh ro iya nabi ing tukang angone kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wastaku lan padha ngiring sapa akeh ali bila ing unta. Dadi dikai kesempatan menggunakan malah akhirnya enggak roh. Pergolanan zaman Nabi ini ngeten nggih. Tengene tareh-tareh niku Nabi nak gada unta gada wedhus niku didakok teng lembah. Nggih didakok teng lembah niki cerita sejarah didakok teng lembah. Ke lembah itu akeh sukete gampang lah ngakses. Lah berhubung dapat lembah mulane zaman Nabi anggere ngelem wong sugih iku lahu namun mala alwadi. Jadi duwe wedhus sing ngebeki wadi ngebeki lembah ngebeki jurang. Mergo anggere wedhus. Artinya apa orang ning perkampungan. Lah berhubung ning perkampungan ketika ana wong sowan Nabi saya ini kelaparan. Dari Nabi Yunus ke moro kono lho ning gone karangan kono ning kono akeh sapi akeh wedhus sedekah. Bareng wis dimanfaatno susune wonge keluwen iku saking rakuse sing njogo dipateni. Untane dicok. Wastakulan padha nyolong sepung akeh ali bilang untuk. Saking dukane Nabi selawase niku nak nglakoni hukum kisah sederhana. Sederhana nggih dipateni pun. Tapi untuk kasus ini Nabi nyuruh ekstrim, dipateni campur disalib. Jadi wah kedah dipateni tapi napa? Disalib. Kok kurang ajar iku zaman kelaparan juk tulung, bareng mesti ditulungi malah mateni sing nulung. Jadi ekstrim. Innama jazaa'ul ladina ini terus turun ayat niki. Innama jazaa'ul ladina mesti utai piwales wong akeh. Yo haribuna kang padha merangi sapa alladzina Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane apa. Orang-orang sing merangi Allah lan Rasul di muharabatil muslimin sebab merangi wong Islam. Wa sauna lan padha tumandang sepung akeh fil ardi ing dalem bumi tumandang fasad dan ing kerusakan. Oleh dhewe kerusakan dikoti toriki kelan medhot dalam begal. Walese wong sing prilakune ngono iku ayu kota yen den pateni sapa akeh. Dipateni. Awi salat utawa den salib sapa akeh. Mergo ekstrem. Wis ditulung jebule mateni. Auto koto atau den ketok apa ae di tangan-tangane wong akeh war judul lan sikil-sikil wong akeh meni khilafin lan selang-seling. Dadi nek diketok tangane tengen ambek sikile iki kiwa utawa walian. Ai dihinti tangan-tangane wong akeh alim lan ingkang tengen war judul lan sikil-sikil wong akeh alim ingkang kiwa. Aun fauto di musnahno atau dibuang sapa wong akeh nek arti sang ibu. Jadi mulai riyen Nabi tegas. Jadi orang yang perlu kena sanksi ya kena apa? Sanksi. Kok ngawur. Aute awli tartibil ahwal krana nertibna pira-pira keadaan halah kondisi ahwalu halah kondisi falqat lumangka pembunuhan liman kedhi wong kota kang mateni sapa man fakot halif loko. Jadi kan ngaten orang yang berbuat kerusakan di bumi itu dibunuh atau disalib atau dicincang selang-seling kan berarti ada ketentuan hukum 3 itu dibunuh, disalib, dicincang. Lah itu gimana? Falqat lumangka hukum pembunuhan liman maring wong kota kang mateni sepon fakot halif loko. Yang hanya membunuh berarti ya hukumnya namun kisos ya hanya dibunuh. Lah wasal butenya alih liman kedhi wong kota kang mateni sepoman wa kodalan ngalap sopman almalang bondo. Jadi nak mateni campur garong disalib. Paham ya? Jadi nak mateni tok kisos. Nggih, nak mateni ambek garong salib. Wasal liman kota wa kodal man. Lawal kok utawi ngetok tangan atau sikil. Jadi ra nganti dipateni mesti ketok tangane atau sikil. Iku liman kedhi wong aku datang mateni njupuk sapa man almala ing bondo walam yaktul lan ora mateni sapa man. Terus maling kan hukume dasar kan apa? Diketok tangane. Lawan nafyu utawi napa? Ninggatno cara Jawa ninggatno. Lah cara bahasa Arab jenenge merukul ninggatno. Wan nafyu ting ninggatno. Diinggatno teng komunitas lho, diusir dari daerah ini jenenge apa? Cara mriki napa? Napa? Diusir. Ditunduk. Liman kedhi wong aku bakal gawe ketakutan sapa man. Tukang meden-medeni, tukang provokator, fakot halif lho kok. Kala dawuh ikilah dawuh sapa Ibnu Abbas. Wa alaihi lan iku ing ngatasi dawuh Ibnu Abbas Asy-Syafi'i te mazhab Imam Syafi'i. Wa sahu qalihi utawi luwes sahih-sahih dawuh Imam Syafi'i ku ana salba sak temene nyalip salatan kan kaping 3 badal konti sawise dipateni. Wa kilalan didawono qoblal durunge qotol kalian halif itu. Wa yuhaqulan den padakno lan iki pun hukum ijtihad. Di kabeh ulama ijtihad. Dulu itu kan dimusnahkan di napa cara mriki apa diusir, ditunduk.
Bahwa yuhaku lantin padano binafsi iklan diusir. Misalnya saat ini kan buatan sakit dong, rian kan wonten diusir teng Digul, nopo teng ini Sumatera, teng ini Pulau Buru. Saat ini kan buatan enten ya, kata Pulau Buru, kalau Nusa Kambangan kan menerame itu, dan itu berikut yang juga. Jadi wong suge koruptor di penjara hikmah gede. Kalau di sini Pulau Buru nih Nusa Kambangan gak ada wong suge. Koruptor teng mriko kan akhirnya rame. Mergo ada wong nopo suge. Nah, mulane saiki diasingkan itu gak cukup. Nah ini istihati ulama wal hakul lantin padano binafi lan diasingno apa ma perkara asbah kang nyerupani apa ma ing nafsi. Ditangkili ing dalam nyiksa. Bayane menal habsi saking penjara wa wiri lan saliyane hak. Mulane iki keliru ya. Yang darani penjara itu gak ada zaman Nabi itu memang gak ada ya. Tapi zaman Imam Suyuti niku pun dawuh wa il haku bin nafsi ma asbahu ditangkil menal habsi wa wiri. Jadi penjara itu zaman Nabi buat nenten, tapi ketika ulama-ulama dulu pun dawuh napa wa'il haku bin nafsi ma asbahu fit tanggal minal habsi. Jadi enggak apa-apa, menjara itu jenis hukum napa ijtihad. Jadi hukum dasar zaman Nabi itu diasingkan. Nah diasingkan itu kan tersiksa karena pisah keluarga. Nah termasuk tersiksa adalah saat orang di penjara itu jenis apa? Qiyas. Makanya ahli sunnah itu kan pegang Quran, hadis, ijma' napa? Qiyas. Jadi qiyas itu ngoten iki. Jadi sesuatu yang enggak ada zaman Nabi dicarikan illatul jam. Illatul jam itu alasan kenapa begitu. Ya, jadi penjara itu bukan enter. Tapi zaman Nabi wonten hukum nafsu. Jadi tiang nak zina. Zinane wairu muhsan. Jadi misalnya tiang dereng kawin kok zina. Niku kan dijilid napa? Ping 100. Kalian taghribu amin diasingkan. Orang diasingkan itu kan tersiksa toh, karena jauh dari keluarga, jauh dari konco. Nah sekarang kan tidak ada diasingkan. Dunia Padang ini. Buatnya di Jakarta, Pak Lorena, untuk meriki. Buatnya di Surabaya, mobil papat untuk meriki. Saya ini mandi penjara, mandi diasingkan. Ya mandi di penjara toh, wonten jurujine sama tuh. Ya diasingkan gampang loh. Itu artinya apa? Itu jenis illatul jam'i. Tujuan diasingkan kan biar tersiksa. Sekarang nggak tersiksa karena jarak sekarang tidak masalah. Saya teng mriki yang biduan nakal. Udah kok Jakarta biduan ki parek. Numpak kereta sewengi untuk mriki. Nah, numpak pesawat malah hubungan dengan keluarga saged liwat telepon. Nah itu boleh. Itu jenenge apa? Istihad. Lah istihad, tapi istihad resikonya tinggi. Ini balik malih teng sekuler. Karena terlalu istihad hukum baku akhirnya ra ono. Itu malah repot. Jadi nak nuruti sekuler kelirune iku kok saking terlalu istihad hukum baku mboten enten. Contohnya kayak maling zaman Nabi diketok tangannya. Saiki diketok tangannya iso ditawar ta ora? Butuhe kapok. Jadi rasa diketok tapi di penjara. Kisah iki digenti hukum Islam nak tenggene negara modern pakai hukum positif sing diganti kan mon kata to nggih. Hukum pembunuhan kata-katanya mon diganti napa? Penjara. Hukum maling diganti napa? Penjara. Hampir semua hukum sanksinya kan mon diganti napa? Penjara. Lalu terus ulama khilaf, apa itu tidak pakai hukum Islam apa enggak itu? Terus repot zina. Zina nasibnya mulai riyen buat nanti kebenaran. Nabi itu anti zina, sampai istilah Quran wala taqrabu zina innahu kana fahsyatan wa sa'a sabila. Zina itu sangat jorok, sangat jelek. Zaman Nabi ana hukum zina, ngene iku zina muhsan dirajam. Dirajam. Ngene iku sing Nabi menangis tunggal kasusnya Ma'is. Di Ma'is itu seorang sahabat sing selingkuh. Zina riyen selingkuh kabeh. Mulane darani zina napa? Muhsan. Akhirnya dihukum mati, Nabi menang. Ketika era modern, zina teng negara Islam teng pundi-pundi niku mun ngangge hukum sakniki. Iku wae sakniki teng Indonesia malah nganggone delik pengaduan. Dadi nek sing korbane gak ngadu ya ora masalah. Ya rata gak ngadu. Dadi gak karo-karuan. Di zina iku wajan misteri pangeran. Mulai riyen nak pembunuhan kan wong sepakat itu kriminal to. Zina ora. Wong ngono kok kriminal, modho gelem. Dadi wong Islam dhewe janggal darani kriminal. Gelem kok kriminal piye to? Jadi terjadi fatwa biasa. Artinya dianggap fatwa biasa sawangan istighfar iku bar. Di zaman Nabi boten zina itu dianggap kriminal sosial. Jadi dianggap
pembunuhan. Ini kalau tak cerita zina, jadi dianggap pembunuhan. Mergo gara-gara perzinaan ana ikhtilatul ansab. Nasab menjadi tidak jelas. Siapa yang tanggung jawab terhadap anak itu tidak jelas. Jadi pembunuhan. Dianggap pembunuhan karakter. Mulane ketika Imam Nawawi sampai nak ngaji tafsir Munir, kata zina itu diapit dua kata pembunuhan. Nggih. Kata zina itu diapit dua kata apa? Pembunuhan. Itu dengan surat Isra. Pertama kan wala taqtulun nafsal lati haramallahu illa bil haqqi. Terus kok kedua bakat zina wala taqrabu zina terus menyangkut pembunuhan malih. Wala taqtul. Jadi wala taqtulu awladakum min imlaq, pembunuhan pokoknya. Terus nomor loro zina. Terus dibakar pembunuhan malih. Niku wala taqtulun nafsal lati haramallahu illa bil haqqi. Itu ngendikan Imam Nawawi, kenapa pelarangan zina itu diapit dua pelarangan pembunuhan? Yaitu pertama Allah ngendikan jangan bunuh anakmu karena takut kelaparan. Terus nomor dua, jangan berzina. Nomor tiga, diulang lagi, jangan membunuh orang yang tidak bersalah. Kenapa pelarangan zina diapit dua kata pelarangan pembunuhan? Itu ngendikan Imam Nawawi karena dosa zina itu sama dengan pembunuhan. Enggak dong, anak pranikah itu nanggung itu selawase. Saat itu. Jenenge cara Jawa anak jadan saat. Lah anak zaman takelane sarkem Gus, ada anak. Dadi repote ngoten wong nek wis ora agama, iku ora dipertimbangkan, agama diakali. Iku nek ada anak Gus, iku ora ada anak. Lah makale ngene lho. Iku wis kuweton, aku iku setan lho. Dadi kan ada dikene ana takon kowe iku wis ketok setan. Nek awalem wedi zina perkara moh dia anak. Kan ngeten lho, zinane zaman akhir sing pantangan kan zina sing akibatno anak. Berhubung pancen faktore wedi anak. Nah wis mantep nganggo kondom, utawa mantep nganggo pil ya zina tenan. Wong awale zina wedi perkara duwe anak. Ora ana pasal wedi pangeran. Lah nek ana wedi pangeran ya anak ada anak wedi. Jadi agar ana takok ngono kudu bejate pikiran. Nah zaman kuno, zaman Nabi wong zina wis tertib, wis dipatiro di anak. Artinya wis diperhitungan sosial. Saiki wis ora. Wong iso disiasati nganggo pil. Lan wonten ulama ngendikan kula nu gadah sanad ya. Danten guru-guru kula gadah sanad. Kaifalau adroka zamanan. Jadi tegene tiang-tiang alim wonten sanad napa? Kaifalau adroka zamanan. Bagaimana kalau Nabi itu menemukan zaman ini? Hanya satu zaman yang sudah dirubah. Ini penting ini. Kaifalau adroka napa? Zaman. Tunggalnya misalnya ini, tingkat kriminal. Dulu itu orang nakal ya ada. Tapi dulu orang nakal itu masih jujur. Misalnya kata ngeten. Perang zaman Nabi. Abu Jahal itu terang-terangan ngetokno kafire. Abu Lahab lu ngetokno kafire. Jadi di sing Musa, di sing kanca jelas. Ujug-ujug ana zaman sing saiki. Kiai musuh mbek kiai wong Islam mbek wong Islam musuh ora jelas di musuh kanca ora jelas kon kanca. Saiki lah klirune kiai sing terlalu fanatik kitab lu ngono kok ana fatwane. Zaman Nabi ana fatwa jelas perang, wajib jihad pancen musuhe ya jelas yo kafire ngetokno kafire jelas mati demi kafir. Lah saiki artinya apa? Hukum Quran hadis iso rubah gara-gara itu. Semua ulama teng daerah Pantura nganti teng Mekah teng Madinah wonten sanad yo kaifalau adroka napa zaman. Mergo hukum mesti rubah. Lah kok saiki ada ngotot fatwa jihad. Di zaman Nabi kan jelas musuhe sapa balane sapa wong kafir ngerek gendera kekafiran. Demi Lata lan Uzza aku merangi Muhammad. Nabi yo ngerek gendera Islam. Lah sakniki sing mbok musuhi sapa? Kuwe tambah fanatik kebenaran, korbane mesti wong Islam dhewe. Contohnya gampang, misalnya Mustafa fanatik, caran bodoh sing bener ku selosok. Fanatik selosok tetep sing mbok salahne wong Islam dhewe, rupane Muhammadiyah kena. Tambah fanatik hukum mesti dulur dhewe sing dadi korban. Saiki Romanto misalnya fanatik maca Quran sing bener ngene, korbane ki bisa umatane ra ngono iku mesti kok. Mesti wong Islam dhewe ya ora. Dise ora anggere hukum dilakoni korbane wong kafir. Saiki ora hukum diwae nggrebok lakoni korbane kancam dhewe. Kowe fatwa wong lanang kudu mandi korbane madun lho ora mandi. Ya ora. Artinya apa? Zaman sangat rubah. Dulu itu kalau hukum ditegakkan itu wong fasik sing dadi korban. Saiki ora iso. Kita tambah fanatik hukum si korbane kancam dhewe tanggam dhewe.
Mane Ibnu Hajar Al-Asqalani ngendikan ilmu rasa mbok nggo ilmu nggo takarruf iku rasa mbok nggo. Mergo anggere mbok nggo mesti moni kancam dhewe. Nah, contoh gampang, misalnya Mustafa mbek Rukin ngaji muin. Syarat salat sah iki piye? Macane Fatihah sing bener tumak ninae. Bener mesti ae standar salat sing sah iku macane Quran bener tumak ninae. Engko ada musala gak bener. Mergo macane Fatihah gak bener. Sing sitok gak bener tumak nina. Kuwi detaile hukum zakat. Zakat ngene-ngene kok terus ngukumi kuwi zakat ora bener. Mergo ni sopir apa apaan. Ngono dalan hukum haji yo ngono. Haji wong ku rasa, mang pakaian ihram kok ngono. Muter Ka'bah kok muter gilingan. Artinya apa semua hukum yang kita dalami itu pasti korbane dulure dhewe. Paham ya? Makanya ketika Imam Ghazali hukum itu kudu go takarrub ila Allah. Nek ora ya nggo fatwa. Lalu kalau mengalim lara atau fatwa, aman tangarah ketemu kalau ada fatwa. Kalau taman takok nganti mati, kalau itu buyang buyu. Kalau nu wis bar ngliwati level fatwa niku. Tapi baru lulus Pak. Mun tak dure niku. Mergo repot, mesti korbane dulure. Lah iki jenenge kaifa law adroka napa zamana. Bagaimana andikan menemukan mergo hukum mesti rubah. Ya rubah ngoten niku. Tahu-tahu yang mengenai kulo ini cerita nyata. Zaman bapak kulo jeeling. Bapak zaman tesih kerso jadi takmir masjid, jadi anyaran nyai. Bapak itu dinaruan tuh mantu. Kulo menangi bapak si aktif dari kepengurusan takmir. Itu punya kebijakan. Napa jenenge maca tartilan Quran dalam begini, darusan Quran itu masjid. Itu kan pakai speaker sampai jam 11 malam. Itu banyak kiai fikih berfatwa itu tidak boleh karena taswif. Memang kalau temuin kan jelas ya maca Quran sing rame inilah hukumnya haram. Mergo gaguti tiang itu jelas di fikih itu banyak begitu. Memang saya tahu takbirnya begitu. Tapi bapak tetap ngotot ketika wonten seorang ustaz sowan, Pak Yai. Niku apa ndak taswif? Padahal teng fikih diterangkan tentang kitab-kitab maca Quran lah nak ngrameni ya tetap haram. Tapi bapak ya, aku yo ngerti hukum iku yo percaya. Tapi kowe wani perkarane ambek kiai. Kowe ngerti nek kiai ora njoto sanapian. Saiki wingi ku ana tangga nanggap ketoprak sungi. Kowe wani ngloroi. Kowe ngloroi wong dolim dijotosi. Itu yang harus kita pikirkan kena fatwa. Ujung-ujungnya Ruhin wani ngukumi Mustafa wani ngukumi Madun mergo padha kiai ini. Paling perempal-perempul tok. Mulane kiai seneng fatwa, kabeh salah, P3 salah wani. Mergo ngukumi wong puwe dhewe salah juwotosi dantemi watu loro. Artinya apa? Padha-padha hukum kan mesti seneng ngukumi kiai. Mergo ora ana perlawanan. Ngukumi wong dolim mani. Kowe nak muni kiai ku ora kena dintut, ora ana apa-apa, wong kiai rata-rata nyepuro. Jajal kowe perempal-perempal sartem kudu dirobono, pinggire sartem kok gak diotosi wong. Padahal jelas-jelas mungkar iki lho. Kowe wani ning bandar togel wong sing terkenal togel, terkenal tombok, togel. Sampeyan wani ngloro, iku haram. Wis ngono iku ora kena dintut. Togel ora wani iki, mergo karuan rai preman, rai mabuk mesti njotosi. Tapi nak terima Rukin salah omong ta salah ucap. Kiai omongane ngono, wani ki nyalahno. Mergo kira-kira ra diaki juga. Ini artinya apa? Ada keputusan fikih tapi juga harus ada kearifan. Lalu dari bapak pengajian di masjid itu tak lereni maca Quran. Syaratnya mau nak ana ketoprak di sungi kowe wani ngloroi. Jadi adil. Quran mbok loroi ketoprak ya apa? Mbok loroi. Lalu kula anggere saiki yai mun ilmu ke bapak pedi mon. Wonten tiyang ngloroi kula. Gus jenengan kiai kok sering dalan-dalan tempat pasar kebetulan ben. Apa? Ben. Alasan ora alasan ben ono. Ya tak kok ingaten. Kowe wani ngloroi rentenir sing pasar-pasar ya. Nyake ibang tidil rentenir. Kowe wani ngloroi. Mboten wani Gusti ngoten mesti kula dijogo cilik ya. Kowe wani ngloroi aku mergo keyakinan aku apian. Wani kowe nek dadi kiai diloroi wong kudu pede. Berarti kowe diyakini apian. Kudu wani komentar mergo apian. Wani komentari. Banawi kok bisa Golkar wani mergo Banawi apian. Iku kok pede mergo apian. Misal kaya orang wong sing preman-preman do PDI wani ya. Jeboto. Tawarai itu ilmu kelas tinggi, ilmu kearifan. Di artinya apa nek PDI diloroi wong berarti dia dianggap apian. Ngoroi wong preman mesti mikir. Itu jenis istihad. Wakilan didawono
Wa yuhakulan den padakno bin nafsi apa mas kau kita kemen habdu wa giri. Dari kate mongkon-mongkon kabeh jajawi matur tegese piwales sing wis piwat lagu tetep kedhe wong akeh sing keinaan dilun tegese keinaan. Orang yang perilakunya perusak itu duwe keinaan fitnya ing dalam dunya. Walau gimana kedhe wong akeh fil akhirat dan akhirat ada pun siksa adimun ingkang banget. Wa ta'adzabun azimun wa adzabun harith siksa neraka. Ilal ladina tabu kecuali wong sing tobat minal mukharibina sange wong sing nglakoni penyerangan kabeh wal kutok lan pira-pira preman, mau tukang begal. Sampai kotek kutok. Min qabli an takdiru dirungi yen to kuwasa sira kabeh alih ing atase wong akeh. Falam mung ngerti sira kabeh ana wa ghafur rahim. Orang-orang yang sebelum diadili sudah tobat itu berarti Allah nyepuro. Jadi orang-orang tobat sebelum diadili. Ghafurun nyepuro lagu mare wong akeh mak perkara akal kang wis nekani sapa wong akeh ing marahim terwelas dikan wong akeh. Jadi ini pokoknya orang yang bertobat apapun salah ya akhirnya tobat ya falamu anna wa ghafurur rahim lan wong akeh. Abdara nembungna sapa Allah bidzalika kelan mengkono-mengkono mengkopi takdiru alihi. Guna para takuduhum lawan tanpa takdir para takuduhum. Mongko aja ngekatira ing wong akeh. Iki kita supaya maidayu apa takdir anawi sak temne kelakuan. Iku laku to ora gugur ani saking wong pitaubat iki kelan tobaté wong apa ilahu duwa kecuali hak-hake Allah. Duna hukukil adamin ora kok hak-hake anak Adam. Dan ulama itu pinter tenan, jos tenan. Imam Suyuti yang pinter. Imam Suyuti saking kasone ngaten. Imam Suyuti itu kan mazhab itu kan 4. Ini ku mazhab Syafi'i, Maliki, terus sinten? Hambali, terus sinten? Sinten to? Pertama itu kan Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Paling sepuh itu Hanafi. Saking hebat Imam Suyuti itu mulai cilik kados Imam Syafi'i. Jadi hafal Quran umur 7 tahun. Umur 16 tahun hafal Muwatta. Saking hebatnya penggemar itu keberatan mazhab 4. Apa ditambahi mazhab 5. Jadi itu ditambahi Imam Sinten. Tapi beliau ngendikan ta'adduban mak Syafi'i. Aku gak enak sama Imam Syafi'i. Jadi beliau itu lahir tahun abad 9, sekitar tahun 900-an. Tapi beliau milih anut Imam Syafi'i dibanding mazhab piyambak. Nah ini termasuk contoh pengaliman Imam Suyuti. Kan dawuh Allah ngeten iki, foto sithik-sithik iki. Istilah pengiran kan ngeten. Orang yang tadi kan ada cerita pembunuhan ya, pembunuhan dan garong. Jadi yo garong yo mate. Mate ini kalau balik malih ya. Tadi kesalahannya orang tadi kan ya garong. Garong artinya apa? Mengambil harta. Ya sitok-sitok gitu. Kesalahannya orang tadi kan garong. Garong artinya apa? Mengambil harta dan membunuh. Terus Allah ngendikan kecuali kalau mereka tobat. Tadi kan diceritakan orang sing garong lan mateni kon ngukum kan wonten intine kon ngukum. Kecuali kalau mereka tobat, ilal ladzina dan ketika mereka tobat, iku Allah pilih fa'lamu annahu ghafurur rahim. Ngerti yo nek Allah akeh sepurane. Yo nek cara maksud dhewe nafsiri iku ora Allah. Berarti sing disepuro sing terkait be Allah, mergo Allah ghafurur. Ora ana cerita anak Adam ghafurur rahim. Artinya apa? Sing terkait harta, yo kudu dibalekno. Paham kan ya? Diku diutang, itu istighfar ke pangeran sing urusan Pak menyulaini janji suwe tetep kudu dibalekno. Mergo awak akeh sepurane iku kan Adam. Paham ya? Dadi sing akeh sepurane iku Allah, ora kok Adami ini lho, maksud paham ya? Artinya apa? Sing terkait hak-hak Adami tetep kudu dibalek. Paham ya? Jadi mulane niki ngekei paham annahu la yasqutu anhu bi taubatihi illa hududu wa duna hukukil adami. Ya, jadi yang bisa gugur dengan tobat itu hanya hak-hak pangeran, ora kok hak anak Adam. Paham ya? Lagi maksud itu terpukul. Wong nak ngerasa ngalim mulai dhisik pukul. Kaza zuharoli walam arab manta aradullah. Ini sing paham aku tok wong liya ora paham. Artine pokoke. Kaza ka mengkene zuharo pertelo kowe dali kedhe ingsun. Walam arab lan ora tau ngerti ingsun man ing wong tak arado kang nginggung-nginggung semua lagu maring ora hukum. Ora tau roh wong sing paham koyo ngene. Mulai dhisik wong pinter pukul. Jadi kaza zuharoli walam arab manta arado napa? Lagu. Panjang jauh tenan, wong alim panjang ngoten. Kalau ada cerita tentang hikam ya persis ngoten iki. Yang ngarang hikam kan jenis Ibnu Athaillah As-Sakandari, ditangkleti dia. Kan wonten ayat qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Hikam kan tetep ngotot. Wong kudu bunga krana Allah, ora oleh bunga krana nikmat. Nah, bunga krana nikmat enggak pun ora ana nikmat. Jadi makom hikam wis bungae krana Allah.
Cek nikmat, cek balak, cek neraka, cek swarga seneng kok mbek apa ora urusan sesuai makome hikam ngoten. Wis tangketi. Mbah, wonten ayat sing nunjukno wong bunga mbek nikmat wong angsal niku kul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Tapi hikam enak. Lah ya iku makome wong-wong falyafrahu ada mirip jamak. Falyafrahu mongko bunga sapa ngakeh. Nabi gak mlebu ngakeh iku makome khusus. Dene terus dhewe kulillah tumadarhum fi khawdihim yal abu nama komen nabi sing kulillah sing jadi macam ya tenan macam saya itu berkali-kali ya neliti Quran macam beda jadi satu ayat itu diniati ya satu ayat itu apa diniati terus saya punya contoh lain kasus niki Allah kan ngendikan orang sing garong lan materi nak tobat iku Allah akeh sepurane lho sing akeh sepurane ra Allah lah akademine ra gak dibah berarti kan akademine tetep dari maksud itu oleh gawe kesimpulan berarti akademine napa tetep mana ki ngono mos dadi nek ana wong diutang kowe Islam ngene nah aku gak popo tapi tetep disawang bojone popo kan wong itu kan rapati kuat to jadi sing diutang terus GR ta ora kasih tahu Mustafa ikhlas urusane duwe bojone bojone wis rapati ikhlas ngomong oh itu. Artinya redaksi itu menyiratkan sing ikhlas Dek. Lan kula ora seneng ana iki seneng nyilihan mobil. Kebiasane kaji-kaji ku lomo, wong lanang kecenderungane lomo, tapi wong wedok ora mesti napa? Lomo. Lah kadang dunya wae sing wedok, sing lanang numpak. Nah, dia sing wae sing lanang sih ra masalah. Terus wonten malih contoh ini cerita wong alim. Inna syaitana lakum aduun fattakhidhuhu napa? Aduun. Itu kan rata-rata ulama ngerti ini kan setan itu musuh, maka posisikan dia sebagai apa? Musuh. Ini ada Imam cara sengarang hikam, cara Imam Ghazali ulama-ulama sing arif boten. Ja'alahu laka mahbuban, fakun habiban. Di Allah itu memposisikan diri itu kekasihnya orang mukmin. Jadi waladina amanu asaddu hubbal karena orang mukmin itu sangat mencintai Allah, itu dengan sendirinya setan jadi musuhnya. Orang kok kowe perundang-perundang memposisikan setan jadi musuh. Lah nek setan jadi musuh kowe dhewe ora balane Allah apa? Nggih bener. Contohnya gampang ngeten. Kowe ra wong ayu kan nafsu. Wah setan tak turuti ngene kok apa? Setan terus bertuntang itu berarti kowe ya musuhe setan ya musuhe Allah. Kowe musuhe setan mergo nyatane ra kegodho. Berarti kan setane gak sukses lho. Tapi yo musuhe apa kowe ra rido beko kotor wis dadi titahe pangeran zinalina subuh jawati minan nisa. Lah nek bener piye yo gak ngono. Wah, aku nak nuruti nafsu iku anut setan. Tapi wis takdiri Allah, wong ku nafsu mbek wong wedok. Tapi demi Allah nafsu iku tak tinggal terus ya. Sing bener ngene ora kok pertuntang-pertuntung. Ora kok pangeran tersinggung. Kowe wae nantang titahku. Wis tak omah ngomong iki nek zina kita subuh jawab minan nisai wa baina. Paham nggih? Dadi tujuane pangeran ngoten niku. Dadi setan dadi musuh mergo wong mukmin dadi kekasih Allah. Dadi ora kok pertuntang-pertuntung lawan setan niku mboten. Paham nggih? Dadi waladina amanu asaddu hubbal lillah. Wa tufidu wa akhudal mal wallahu alam. Fa idza qatala mongko nalikane mateni sapa wong wa akhudal ngalap sapa man al mala ing bondo. Yuk kalau mongko den pateni sapa man. Ketika kejahatan mateni lan garong dipateni. Wa ita ulan den ketok sapa man wis kabinal radin salib sapa man. Bahwa tawi iki ku sahhu qaula Syafi'i. As-sahhu qaula Syafi'i luwih sahih-sahih dawuh loro Imam Syafi'i. Wong kita wae kadang dawuh loro. Walaupun fitulan ora mai dari tobat wong badal kudrati sawise kuwasa ali ngatas manasian kabar pisan wa ta iki wasahu kaulih. Luwih sahih-sahih dawuh Imam Syafi'i. Dawuh loro Imam Syafi'i dan lan alam.